киинигэр киэҥ да киэҥ алаас баар үһү. Алаас тула өттө күөх тыалаах, суугунуур хатыҥ чараҥнардаах, сиэдэрэй сибэккилээх, күөрэгэйдээх кырдаллаах, тыата булт арааһынан, күөлэ көмүс хатырыктааҕынан туолбут Мүөттээх көй салгыннаах, айыы киһитэ таптаан олохсуйуох дойдута эбит. Дьэ бу маннык кэрэ дойдуга сүр сабыйа баай тойон, сабыйа баай хотун диэн оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр өлбөх ынахтаахтара, сылгылаахтара, арай оҕолоро суох эбит. Хойуут-хойуут, кэмниэ кэнэҕэс, уол оҕоломмуттар, дьикти оҕо төрөөбүт, төрөөт атаҕар ойон турбут да, сыгынньаҕын таһырдьа сүүрэ турбут, уонна эргиллибэтэх. Бар дьон көрдөөбүттэр да, халлааннаан да көппүтэ, сирдээн да тимирбитэ биллибэтэх. Көрдөөн-көрдөөн, күүстэрэ истибитин кэннэ, халлааннара кытары түспүт. Ол иһиттэн кыталык кыыс салгыҥҥа уйдаран, сылааһынан тыынан, кыҥкыначчылаан сиргэ түспүт уонна маннык саҥалаах буолбут: «Мин айыы дьаргыл удаҕаммын, эһиги оҕоҕутун үрүҥ аар ыйааҕынан Үөһээ дойдуга ылбыттара, оҕоҕут Орто дойдуну көмүскүүр улуу бухатыыр буолар аналлаах эбит, оҕоҕут сотору улаатан кэлиэ» диэн баран көтөн бара турбут. Биир үтүө күн силлиэ халырга тумаһы салаабыт, Туох алдьархайа буолайын көрбүттэрэ, үс бастаах өксөкү кыыл көтөн күпсүйэн кэлбит. Кини оргуй саҕа төбөлөөх, чааскы саҕа харахтаах, тимир чыллырый түүлээх, кырыылаах тимир тумустаах, уһаа тайаҕын саҕа айахтаах. Кини киһи маннык саҥалаах буолбут Мин, аллараа дойду атамаана, буор-буркалдьын тойонтон, буркалдьыма хотонтон төрөөбүт, таас дьаан таардара буурай диэн абааһы бухатыырабын. Эһиги уолгут Модун Эр Соҕотох диэн улуу бухатыыр буолар оҥоһуулаах эбит. Эһиги уолгут биһи аймаҕы орто дойдуга сылдьыбат оҥорон аллаах, ону баара хонтон түҥнүһү, тыытыһар утарсар буолбатын, биһи кинини сиэтэхпит да таппат буоллахпыт диэн диэт баран көтөн бара турбут. Биир үтүө күн дьиэлэрин ааннарын айаҕар мууһа алларар курдук тыас иһиллибит. Оҕобут кэллэ диэн сураһаары өҥөс гыммыттара, көрөр харахтарын дьүккэтэ, көтүллэрин тиистэрин миилэтэ, күннэрин ыйдарын илэ бэйэтинэн кэлэн турар эбит. Аҕыс былас кэтит сарыҥнаах, биэс былас биэкэр биилээх, ыстаал тимир куйахтаах, кураахтаах саалаах, өргөстөөх үҥүүлээх, сытыы батастаах. Утуйа сыттахтарына, силлиэ холорук таҥнары сатыылаабыт. Дьиэлээхтэр соһуйан оронноругар олоро түспүттэрэ, көрбүттэрэ, били өксөкү кыыллара көтөн күпсээн кэлэн оһох ураатынан моойдоох баһын угуллар эбит. Байдаадыгар модуйар саҕата мин тас дьаантаара буурай диэн Абааһы бухатыырабын, тоҕус тутан суһуохтаах Туналыкаан Куону кэргэн оҥостоорубун уоран илдьэ баран иһэбин. Ону көрөргө-харайарга сорук боллур уолга наадыйдым. Тиийэн кулут уол буолуом да, ха-ха-ха-ха диэн бухатыырбытын күлүү элэк гыммыт. Модун эр соҕотох хайыай? Айыы дьонун абааһыга таҕыстата сылдьыа дуо, айыы кыыһын быыһыы ыраах айаҥҥа тэринэн барбыт. Онуоха эйэлээх аҕата маннык алҕаабыттар: «Модун соҕотох оҕобуот, саалаҕыттан самнаайаҕын, охтоохтон охтоойоҕун, сэрэнэ сэрбэнэ сылдьаар, өлөр хаалар күҥҥэр үөһээ айыыларгын ыҥырар буолаар» Модун эр соҕотох орто дойдуттан ох атын дойдуга тиийэн кэлбит, барбатах балык миинин курдук бөбүө-бадыа сырдыктаах, кэлтэгэй күннээх-ыйдаах, хороҥно сүөннэрдээх, кыа сүүрбүт кымырдаҕастардаах, арбайа сүүрбүт абааһылар, сүөлэһэ сүүрбүт чөчүөккэлэр иннигэр-кэннигэр элэҥнээбиттэр, ыытыбаары сарбаҥнаспыттар, онуоха Модун эр соҕотох сытыы батаһынан Кута сынньа-сынньа айаннаан испит. Ол айаннаан иһэн тимир ааҥҥа кэтиллэ түспүт, сытыы батаһынан түгэҕиттэн түөрэн ылан түҥнэри анньан түһэрбит. Онуоха абааһы уола соһуйан өттүгүн охсуммутунан охсуһуу диэн омуннааҕа буолбут. Орулуур отукканы кустата охсуспуттар. Мадунар соҕотох абааһы уолун атахха даран сууллаан түһэрбит. Абытайбыт, хохайбыт, өлүмэ, өһүрүмэ Таас дьаантаардары бууран, айыы дьонугар оҥорбут аньыыларгын аахтара кэллим уонна аналлаахпын туналыкаан куону босхолу. Дьэ, туратан! Ытыы самыы сытар, канат быаннан кэргиллибит, туналыкаан куону босхолоон, атыгар мэҥиһиннэрэн орто туруу дойдуларыгар айаннаабыттар. Ол курдук орто дойду дьоно улуу бухатыырдаммыттара эбитэ үһү.